moko mchanya. Wacha Dr. Chakwera isetose pano chindi kwa Secretary General na wose wakumbika maulemu nyengo ya Marakale na uko Agogo Karonga na mose muli pano chakwamba ine ni muonge nchomene vantu vakuno Karonga mwahuno tanguza kuzaka muongani chifuka cha mavoti ayo mukatipasa ya makansarara ya 3 vantu imwe mwavotera MCP nyengo yose even ma MP bene Marwanda mkaronga muno mwangutipasa ungana mona kuti imwe mwagomezga Chakwera muonga nchomene vantu Karonga chifukwa cha ichi ni muonganiso vantu ao mwapanga chisankho chakunjira Malai Congress Party mwahuno taona makansara amini ma constituency chair mwakhala apa kuno vantu kumanya mkusunga ng'ombe asindena para ng'ombe wa julako para za nkhongono zose ndizo zikuchitachi zikufuma yakugontha ndiyo ukhalira mvichi mkhora so para vakhaleko ku DPP za kugontha ndizo zakhala mvichi muchivaya wacha za nkhongono ndizo zikuchitachi izi zikufuma so imwe mkhale wa kugontha mkhalire mkati za kugontha zidakani mumwe kwa miziwemi zikuchitachi zikufuma wacha mwangu yowo ya fumu hapa nkhani ya chakulya na njara kumanya nkhiza chaka cha mara tikagawanga vingoma kuseri uko chifuka cha chitemwa cha Chakwera kuno kachitika mafloods a president wakatumizga vingoma kung'anamula kuti isevene Karonga president wa ushitachi wotitemwa andumu mwapemphera apa ine nkumanya mwachigomezo kuti vingoma kuno vikuchitachi vikwiza weni para visa vingoma hivi Agogo kulembana mazina wacha tukusangika nyumba yeni hiyo ipoke fetereza yeni hiyo mtukura pakomo yeni hiyo vingoma tipempe tigavengeko nyumba inyake ipoke mtukura pakomo inyake ipoke kofetereza inyake ipoke kovinyaka sindena wacha Chakwera president witu wakutisambizga kutise tikhalenge lumoza makora mairo umotikati tipangenge msonkhano kwendeni vantu vakayanga mukapanganga msonkhano yayi kwa muaviwawa tikumanya chifuka DPP ili kuzwera kwenda na vikwanje mtumba. That's why vakawopanga kweni ise Chakwera kuti phera kuti kwenda na vikwanje mtumba cha tikamanyanga kuti msonkhano wa mara mwa mtendere chifuka ise vyakutemwa mtendere wacha vara vakwenda na vikwanje chifuwa vakumanya kuti yomba nkhaza. That's why vakawopanga msonkhano kweni muno Marawi tikuvota matipate kungana mwa tukuwe vipani viringa vinandi wacha manyi mwasanga wa DPP wa MCP wa UTM tose tiliwa vichi Amarawi wacha ni mpempani kukwiza kalembera kunthazi uku kuti mukamruti tikarutizike kuti boma ndeni lili ni para Chakwera takamchitachi takamvotera wambula kulembesa kwe mavoti tachitachi tatondeka ni mpempe mchomwene iseta azimai chifuka azimai tuwatuwapa nambara 1 kuvoti azimai tuwatuwa nambara 1 kuwa na masusu para msusu wa mseungu heni tusuzika na azimai para mjiko kulije tusuzika na azimai para masukuru kulije tusuzika nisewanjani azimai kungana muna kutiseta azimai tiwe pantazi kukalembesa kuti Chakwera warutile kuhapa vichi pampando wacha so wazimai uko wanyane wachinyamata tieni tingalekereranga vantu vararapera kuti vakavotenge cha nase tieni tikapeleke vichi support wacha vayoya kuti nifi kuno vari kugawa ya kufika 4 billion kwete kulikota president vasazira kosu kungana mulota
wanyake tishilenge jiso tipoke ngeso wacha tikalembese chifukwa chakwera ndio wamazga kota system tingaruwanga yayi kuti DPP mamarikisi ya kuno kuchitipa na Karonga mwana kuti wakwere kuno wakatenga wakwere 80%. Apo kwao 60% mbo washitashi wakwera wakakumba kuti iseti mare tingawanga vantu pakusambira cha kwechiuta wakaona ndipo warikuizana chakwera kuti kota system ichitechi imare wacha sotieni bantu ise tikampase support chakwera pakuonesesa kuti tashitashi talembesa wacha bayo yapokale SG kuti kuwenge tumaguru kwa zimai kwa yufi tieni tigwiriske ntchito para tapoka tungongole tura tukhumba tumoyoni uchitechi usinthe mitengo ya mbeu nchesa sipano tugwiriska makora kale siawa tikalimangaza nthendero pano siawa tukulimaza vichi business soya kale tikaphikiranga wakavana bara pano soya tukugulisa kuti tidye vichi tamgulisa wacha chifukwa cha nyengo weni ine kumanya kuti vena Karonga pali vantu pakusindikira malai muno Karonga ni nambara 1 asindeni sono mwahuno tipipingiza kunona kuti pusikaso yayi vakayoya kale kuti they can do without the north asisa tizunguti kupulika kungana makoti wakangana makoti seweli jena sovichi ntchito so nase tivarongole kuti nase ti jena ovichi ntchito mwarongola kale pakuvoteranga makhansalara aya ma MP muli kulongola kale kuti DPP kuno muli jena wacha chifukwa cha nyengo ine mkwiza kuno tifike ngeso wamama para mamara panonso tikulandira a provincial chair a regional yonse a chipani cha PP kulowa Malawi Congress Party bwera ni kuna provincial chair ahare Mwanyembe a provincial chair regional yonse ya PP